Ikpẹdẹ nẹ, ikpẹdẹ nọ ghi kẹ, ne a khian ya ru emwi ne egbe ogie mwa. Igho ne uwa bu iran die guan, ne u do khama iran wẹẹ, ovbi mwẹ Ẹghosazẹ, ẹ i gele sẹ egbe. A ma na rẹn ne ogie ye otọ rre nẹ, a i te kọ ọmwa vbe ye ukpẹko ni. Uwẹ ghi yọ ni khama imẹ nian wẹẹ, a gha ru ne ogie mwa na ru emwi ne egbe nẹ, wẹ ke do khama iran wẹẹ, ovbi mwẹ ẹ i gele sẹ egbe. Uwẹ mianmian wẹẹ, evẹn kherhe kherhe, u de mwẹ dan, ọ gba. Ẹ, kudu rre. Kemwikemwi ne iran ghi khian ru vbe ẹguae ni, sẹ iran ẹre ne iran ruẹ. Iran ru emwi ya fo nẹ fẹẹrẹ. Ẹ mu aro ni ka, mẹ ọ do te vbene a khian khian. Ọ ma yẹn ne u ka. Uwẹ tota, tota nian. Vbọ sunu? Tota. A gha ru emwi egbe ne ogie fo nẹ, a i tọrọ nẹ fẹẹrẹ. Ọ gha rrie ikpẹdẹ eva, enikaro ne iran miẹn ruẹ. Okay. Ma miẹn emwi ne a wa ta vbe ẹguae ban. Ọtẹn mwẹ, orhiọn mwẹ ne ọ gha ye hẹ, I rẹn ruẹ, ekhọe mwẹ ma muẹn, orhiọn mwẹ gha zughu, sokpan I wẹ ne a sẹ owa nẹ, a do ta ẹfo vbe edian, I ta ẹmwẹ ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn ma ruẹ. Dọghe ne ọ khin vbọ? Ẹhẹn, uwẹ sẹ. Wẹ ma miẹn otọ na khian, ne a wa khian ya wẹ mwẹ ẹmwẹ egbe ne ogie. Ipẹrẹ o. Otọ ni kpọlọ gbe na. Ọtẹn mwẹ, otọ ni ma kpọlọ gbe. Vbe ọghọ ni vbọ, ogie mwa, ọ ke do kpa gha rrie awa, ọ mwẹ ọmọ ogie mwa. Irẹn sẹrriọ. Ogie mwa, ọ mwẹ esisi, ẹre nọ vbe ẹvbo na. Vbene ogie mwa ye, a gha ku ekhian otọ ya fẹfẹ rẹ mu na fẹ ya ru inegbe ọghe ogie mwa. Ọ ma de emwi ne ọ rria. Ogie ọ yan ẹvbo. Ọ wẹ ogie a ye ẹvbo na, ẹ nẹ mwẹ ma unu. Ogie mwa yan ẹvbo na. Rhunmwuda levba vbe sẹ evba, wa vbe gie emwi ya fẹ vbe ye vbe ẹki ẹghẹ na. Ẹ ne kherhe. Emwi gha gbe. Uwẹ nian. Ikpẹdẹ iwe nẹ, a khian ya ogie mwa, ẹ i gha lo. Ọghọ ni vbọ, wa rhie khian orhiọn rre, ọkhọe na wa lu iwẹ ni igho, ọ ke na bọbọ ẹ, na gele ẹvbo ogie mwa wu na. Ẹmwata ghẹ ne khin. Sokpan ọnii ọkpa rọ mwẹ orhiọn, ne ọ gha zughu mwẹ orhiọn. I ma i mobọ muan na, rhunmwuda, ọ ta ban vbe ogie a ye ẹvbo na, ẹ nẹ mwẹ ma unu. Sokpan ne ọ ghi wa okoko vbọ ne ọ ka bọ gha zughu mwẹ orhiọn, ne ọ gha lughu mwẹ ko, ọ ke ọghe Osagie, ne a wa khian, a khian mu ye ukpẹko zẹ vbe da yi. Ifan wẹ ma bọ mwẹ, vbene ọ rhie imẹ ye, vbene ọ ghi mẹ vbọ, I ma ho ne ọ tota ye evba. Rhunmwuda, a gha sẹ ne ọ khian ya mu ne oko nọkhua, ọ gha ba gbe, ọ gha lọghọ gbe ne a khian miẹn ọre. Ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ, ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne ọ gba ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghi kere uwẹ rẹn wẹẹ, ọ wa mwẹ ne a ma gbe dẹ, a ma evbavba ẹre. Ẹvbo na ma ya fẹfẹ yi. A gha mu nẹ zẹ vbe da yi, ẹghẹ gha vbe sẹ, te ọ na ghi vbe sẹ ẹghẹ ni wẹẹ ne ọ ya mu ne oko nọkhua, ọ wẹ irẹn mu nẹ. Ma ya fẹfẹ, ọrọkpa vbe sẹ ẹvbo ra? Oyin ọkpa vbe sẹ ma ya fẹfẹ vbe ẹvbo na. Ọtẹn mwẹ, wa rhie orhiọn odọ rre, ẹghẹ gha sẹ, ma vbe gie ẹvbo ẹghẹ sẹ nẹ. De u vbe ta vberriọ nẹ, ọ vbe ma vberriọ, I kue yọ. Sokpan, u yerre wẹẹ, orhuọn ọkpa rrọọ vbe agbọn na, ne a khian rhie uhunmwu ebo yọ unu, ne ọ tuẹ fua vbe unu. Ẹmwata ni hin. Erhunmwu ne ima khian na wẹẹ, Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ tan ne ima. Isẹ. Ne ima miẹn aro ya miẹn ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ne ẹvbo na ne ọ furre ne ima yin. Isẹ. Erhunmwu ne I na o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ma, ya do sẹ eke ne I dia. Wẹ sẹ. I ya okhe nuan. Ọ ma. Ohẹn. Ohẹn. Ẹ na wa gba vbe ikpẹdẹ iran ọgbalaka. Ne ogie mwa ikpa ya vba enikaro. U ma he la ẹguae ni ke ẹdẹrriọ a dee, vbọ sunu? Okhuo na, I ka khama ruẹ ne u kudu rre. Ẹmwẹ dan, u de ẹmwẹ dan ọ gba khin. Irẹn. Ah, wẹ ọ ta ẹmwẹ ye enikaro obọ. Irẹn ghẹ mọ khian zẹ mwẹ ye enikaro obọ. Sokpan u yerre wẹẹ, ọ gha rrie ikpẹdẹ ọkpa yan gie, ne ogie mwa ya vba enikaro. A sẹ ọghe enikaro ne ọ khẹke na rhie nẹ, ọ ma vbe he. I wa kakabọ rẹn, irẹn, a sẹ ni, owa khian rrie ẹre na. A rrie owa. Uwẹ ye ni khama imẹ nian wẹẹ, ovbi imẹ, a khian rrie asẹ ni na. Enikaro i guan gbava. Ya, a rrie owa. ma do gbe wan ẹghẹ mwẹ ke sẹ. Ah! A khuẹghẹ, I ya khuẹghẹ. Ne ọ vuọn ẹko rrọọ. Osanobua. Ẹ o, Sasẹ, wẹ ọmwa nẹ? Sasẹ, wẹ ọmwa ukpakpe, ukpakpe baba. La, eko wa tota na, ọ khẹke uwẹ. Ohan ma mu rhirhi ma gbe kuọ. Wẹ na tota ne ukpẹko, ọtẹn mwẹ ne odiọn. Ohan ma mu rhirhi ma gbe kuọ wẹ. U na rhie owẹ ra ka o, u na rhie ọghe iyuẹ lele, u na do a nene ogie ọta. Ẹ, wa mu yan wẹ yi. Emwi rhuọ nọ. Wa ho. Nu khian, nu ya tọ ni emwi, nu khian ẹn, ẹmwẹ oya ladian vbe unu ẹn. Ẹmwẹ ne ọ ma, ọ ladian vbe unu ẹn. Dene yi vbe wẹ, ya ma ka bish wa. Ọha gu wẹ da. Ma ka bish wa. Ọha gu wẹ da. Ọha gu wẹ da wọn. I khama wẹ na, ukpẹko na ma khẹke wẹ. Ọmwa ne ukpẹko na khẹke, ọtẹn mwẹ ne odiọn. Osa ọbo, ọ rhie tota, ukpẹko na wẹ. Erhunmwu, uwẹ hẹn, a wẹ na mu ukpẹko nọ mwẹ, nọ mwẹ, nọ mwẹ na rre ukpẹko na. Ẹhiẹn ti sunu nian. Osazẹ wọ mwẹ mwẹ. Iwu wọ mwẹ mwẹ. Gbẹbọ tuẹ ne ọ diọn mwẹ nẹ. Ọ si rran, ọ ma emwi na ru. A nọ nẹ mu mwẹ. Ne imẹ gu wẹ hin. Ne uwẹ a ya tota ye ukpẹko na mẹ tota yọ. Odẹ vbo? Ne uwẹ a ya tota ye ukpẹko na mẹ tota yọ. A gha miẹn ọdiọn, a mu ukpo keva. Vbene ọ tuẹ ne ọ mwẹ ni diẹn mẹ, ne imẹ diẹn owẹ. Vbene ọ ghi mwẹ nene, ọ ghi sọ egbe. And wẹ, ne a ya mu ẹn ne uwẹ, nene vbe la wẹ egbe. Nene ọ gha la wẹ egbe. Ọ la wẹ egbe. U gha wo owa. Wẹ wa miẹn. Wa de vẹ wa. Wẹ, wa ku wẹ, dọ kẹrẹ. Wẹ. U ma emwi ne u gualọ. Ma vbe wẹ, a ghi nọ diọ kẹrẹ vbọ. Ma vbe wẹ, vbe a ghi nọ diọ kẹrẹ vbọ. Wẹ, wẹ aro vbe imẹ ru. U hẹ de mu gbe. U hẹ de mu ẹ. U ya nẹ yo to ke mẹ wẹ mẹ mu rre. Ẹ ni ma vbe nẹ kọ mi, ẹ na ti nẹ kọ mẹ, u ya nẹ yo ta. Ayanmwẹ dan ti fua. Wa ho wa. Ayanmwẹ dan ti fua unu ẹ. Vbene I dẹghe wẹ ne ivie na do a kie. Ọ ma mu ivie na do a kie. Ọ si ma. Ọ si ma. Ọ si ma. Mẹ ni no gie. Ẹrù, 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 ẹrù. Sorry. Sorry. Imina kẹkan na khin. Imina kẹkan nọ vbe mwẹ. Iye, ọnii wẹ tie imina kẹkan. Imina kẹkan na khin. Ma do kha vberriọ. Oko erhunmwu, imina, igie emwi nọ. Emwi ne a mina kan, ẹ ọ sunu, imina nọ. Iye, ma mu ọrẹ mwẹ, ọ na kha vberriọ wẹ imina kẹkan nọ. Ta lẹ mwẹ rọ. Lahọ, imina na, I ma ho ne ọ tama ọmwa rhọkpa, ẹ tama ọmwa vbe he. Rhunmwuda, akhuẹ nian, ẹ i khian ke ọtẹn erha Osagie, ẹ i khian ka wẹ vbe ukpẹko. I tama ọmwa ye ọmọmọ na, I tama ọmwa. Ọ rhie evbare nẹ sinmwi. Aye. Sọ baba, emwi ya fure, ma. Erriọ wẹ sotọ, ma. Emwi ya gbẹn na ne ovbi ruẹ, erriọ ne ka ọkan ya gbẹn na. Kọ, ide khian sẹ odọ ni vbe a vbe mu sẹ odọ. Iye mwẹ, ọ wẹ imina kẹkan nọ. Eni ya fẹ ne imẹ tama imina kẹkan nọ. Ọ ma o, lọghọ ne ọ wan dẹghe vbe lọghọ, ọ wan lọghọ gan dẹghe. Ọ ma, sẹ ọ gie gha imina kẹkan o. Vbọ khian? Emọ vba mwẹ o. Ẹ vbe ma wẹ o. Musa. Ọtẹn mwẹ. Dire mwa. Emwi ne ogie mwa gha guan kan ban, ọ ke wẹ ọkpa di mẹ. Sokpan ne ima gha mianmian wẹẹ, edayi ẹre nọ, ẹre iran wa ẹre nọ gie. Te a wẹ ne ọ do ukpẹko ni yi ne oko nọkhua. Wẹ wẹẹ, ẹre ne ọ gba ikpẹdẹ iran na kọ ẹre ye ukpẹko. Sokpan irẹn ghi tama ima ban wẹẹ, irẹn khian khian otusun mwẹ ọgbẹn. Ọ khian ba. De emwi ne ọ khian ye igho ru? Ọ khama ruẹ ẹse, emwi ne ọ ni ya vuọ ma, ma wẹ na khin, wẹ ka ye orhiọn, ẹ na khin. Wẹ, vbene Osagie ye ni, a ka ru ye ẹkpẹko lele. Ẹ degbe ghi rrie ugbo, ẹ ghi rrie ogo, wẹ te ọ ya gbe ugbo ọkpa. Ọmọ ọmọ, ọmwa mwẹ vbe owa. Ọ ghi gberra egbe otọ na ne ọ khian khian na, irẹn vbe rrọọ ne ọ na miẹn igho, rhunmwuda asẹ ni, ma mu asẹ ni nene. Ẹ dọlegbe ghi wẹ te iran fifi kuẹ ghe eke, ya gbe vbe ugbo. Eke ne ọ na te ivbi abi vbe ẹdẹdẹ ne ọ mu vba mwẹ, ọ rre odẹ ẹre vbọ ni. Ẹmwata ni khin. Ọtẹn mwẹ, ma ya fẹfẹ rẹn wẹ ogie mwẹ ye ugbo. Sokpan ne ima jere wẹ ke na rhie rre, Ifie ta ya mu ugbo ẹre. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ne uwa ta na, obọ zẹ ora nọ. Sokpan ọkpa nọ, te uwẹ khama ẹre vbe ẹguae ban. U rre ẹguae ban, u khama ẹre wẹ, wẹ ọ gu khian otọ. U gha nọ ọta ni wẹ vbe ban. Ọ kha mwẹ ma wẹ otọ na. Iya. De emwi ne ọ ma zọ mwẹ ta evba ni? Rhunmwuda wẹ, irẹn vbene ogie mwa ye. I gha ta ladian vba, a do wẹ te I zọlọ owẹ. Ka bọ ruẹ ghe. Ọ ghi ne u ta kiekie na vbọ, ọ ke do mu mwẹ orhiọn. Emwi ne a ru na khin, rhunmwuda wẹ orhọkpa ziro, ọ i gu yo vbiẹ. A tie ekhọe mwẹ ba egbe, a vbe tie eni wan ẹvbo ne a do zọ ẹvbo iyo. Kakabọ. A i ke ẹmwẹ, eni ma gha ta. Eni ma ọkpa zi ẹre. Wẹ sẹ. Egbe erha Osanobua na dee nẹ, ọ guan sẹ nẹ, ọ ghi yin sẹ nẹ. Iya, ekene iran ghi rhie ọkhan na rrie, iran na ya gba ore yi. Ọkhọn ọfe vbe ọ ghi mẹ, a wa asẹ na gu imẹ nẹ, I tuorre vbe ẹkete na, ekeke ne ọ rhirhi a yo, I tota nẹ, tota nẹ, a rhie asẹ na ni mẹ nẹ, ẹmwẹ emwi ne ọ tae sẹ, mẹ ọ ghi ne ogie ẹvbo na. Mẹ ọ khian gha rre ẹkete na o, I ke khuọnmwi mẹ, ya I vbe kpa. Ovbi mwẹ ne ọ hanmwa na hanmwa na, ọ vbe do la ọ. Ẹsosa Osanobua a wa. Ẹsunu. Pardon. Ee, vbọ ye? Ẹ i tie ba uwu ne u gia tọ kpẹre. Ne u gia tọ kpẹre. Ọ gha fu egbe. Ẹko ya rhie wan. Akunu da mẹ vbe sia. Gie da mwẹ kherhe. Eyo ya. Owo nu miẹn. Okhin. Enogie Atọkpẹre, idobo wa rrọọ. A wa idobo la iwẹ gbere, ẹ sẹtin sunu. Okhin. Esọn ne ukpogieva, ọ sẹ owa mwẹ. Ọ wẹ ẹko na ni hanmwa, ne I gha kpannọ. I ma na kpannọ, iran gbe mwẹ wa. Ọ to ya. I ma ọnii wu. Owu, unu ne ọ ya ta nii, Izaza gha la unu nii, ọ gha ho owa gha ma sọn. Ọnii wẹ fianfian ma ye. Mu ohi enogie ẹvbo na, a rhie asẹ na mẹ nẹ. Ẹmwẹ ne imẹ tae ọre ọ sẹ vbe ẹvbo na. Ne ogun khare ọ sẹ egbe ma tọn. Irẹn mwẹ emwi ne ọ ta, ọ ma mwẹ ẹwaẹn ikhuẹ rẹn guẹ na rre. Mu ohi enogie. Ọnii wẹ fianfian ma ye. Ọnii ọkpa vbe ta. Ọ ta. Ọ vbe ta ẹse rriọ wẹ ovbi irẹn ghẹ Osazẹ. Ọ khian do rhie enogie yan ẹvbo na. Ivbi ẹvbo kue o, ekhaemwẹ kue o, iran ma kue o, emwi ne irẹn gualọ, eni khin. Ọnii iye Osazẹ, te ọ khian fi obọ ikpokpan rhie emianmwẹ ne ọ khẹke, ọ gha ho owa. I khama nẹ wẹ ghẹ gie afianma fian. Mu enogie ẹvbo na, a rhie asẹ na ni mẹ nẹ, I tota nẹ, afianma rrọọ. Ne uwẹ na i kọn vbe nana, wẹ ma ho ne ovbi uwẹ gha re enogie a? Wẹ ma rẹn ghi mẹ khian ọma na kpa nẹ, I zẹ obọ ẹre nẹ. Wẹ ma rẹn vberriọ nọ. Ghẹ gie afianma fian. Emwi ne ọ dia mwẹ tae, rhunmwuda orhiọn mwẹ ọ fi mwẹ owẹ rrie. Iran hia fẹfẹ fi ivbi ẹvbo na ke ẹguẹ ke ye iran ru ghẹ Osanobua ọ yan ọmọ ni hanmwa na. Vbene ọ ma na gie iran ẹghẹ uwẹ, ọ yan ẹghẹ uwẹ hanmwa na. Ọna ghi fi uwa fianma. Eni ya vbiẹ vbe asọn, I ghi te ivbiẹ ne I ya ho hẹ. Ke ẹre na kpa, a vbiẹ, a ghọghọ. Mu ẹtẹn ọkpa ma wẹ, ẹdẹ ọ tae, ọ wẹ orinmwi gha la idin, idin ghi diẹn. Gie ebe iran rre iran ko, ma vbe ruẹ, ọ gba gbe iran ovbi ẹguẹ lẹ. Ogie mwa Atọkpẹre. Ọ fo egbe. Enena ya fẹfẹ na ta na, enikaro ghi vbo? Ọmwa enikaro mu mwẹ, ma ọnii emwi rhọkpa sunu da mwẹ. Ọ gu imẹ na. Asẹ ọghe enikaro. Asẹ enikaro na, ọ khian mudia ne imẹ, Ọ khian ghi mudia ne uwẹ. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn rhie uyinmwẹ egbe rre, ọ ghi rua vbe eva. Ọmwa ne ọ wẹ irẹn rhie rhulẹ ima, ọ khian uke. Ẹ gia fian ma fian. Ovbi uwẹ gha re ne u gie emwi mẹ akpa rẹ, ọ ghọghọ ne uwẹ. Wẹ ne u ru mẹ nẹ. U ya vba vbe eke ima na, u ya mudia vbe eke ima na vba egbe nẹ. Ugbẹn do rhie amẹ ye uwẹ egbe, ne emwi ne u rre ẹko miẹn ke na ya khuẹ. Wa mẹ ni kha na nia. Iyẹn ogie mwa, sokpan wẹ yayi ighẹ uma na ne ima mwamwa na ghe ọ de yọ vbene ima ya mwamwa. Ọ ma de yọ khuẹrhẹ nẹ, ẹ te ọ de wa rua. Ọ de yọ nẹ, de ọmwa ọkpa ro ghi sẹtin gu imẹ guan, ba sẹ ne ka gu imẹ nẹ, ẹ ghi rrọọ. Ma, emwi ne ọ vbe ya mwẹ wẹ na rhunmwuda ẹse ne u ne egbe mwẹ. Ọ ya mwẹ wẹ ne a ya na. U gha rẹn ighẹ ẹse ne u ne egbe ọfo ọkẹn. Eke wo na mudia kẹmwẹ, a rrie evba guẹn do rhie amẹ nuẹn, ne ovbi mwẹ ya khuẹ uwu ẹko ne ọ ye. Ọ ma họn. Ọ fo egbe. Agbẹ, esọ o. Lẹga ghi dẹghe. Ẹ na miẹn kha. Ẹkun wẹ fi owa. Mo khian rhie ọsota. Ya ize rhie ọ. Ọ fo egbe, ọ fo egbe. Ye, ọ na miẹn owẹ ma ne ọ sunu vbe ẹguae na. Ọ sunu, ma ne ọ sunu. Ugbudin ọghe ẹguae na, ọghe baba. Ẹn, vbene ima ni ghẹ na rre agbọn, ọ tie baba, ọ mu ehe haya. Ẹn, vbene imẹ na rre ọ ma khama mwẹ, ọ ma khama Osazẹ. Na wa ka sọkọ tẹn mwẹ nodẹ, wa ghe rhunmwuda wẹ egbe ma na sasa. Ọ na tiri ima, rẹn na mu ehe, ọ na mu ehe haya. Wa ghi mẹ emwi rhọkpa ne imẹ te gu ẹe guan nian, wẹ ọtẹn erha Osagie. Rhunmwuda, rẹn a ghi mu ye da yi na. Kemwikemwi ne ọ rhirhi ta, a yan gha ru. Ye erriọ wa rhan obọ wa wẹ, erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Emwi ya fẹ ne ọ rre ẹguae na, ọ khian ehia fo. Ẹ i re ima wẹ te gba tae, sokpan ọ khian eva nẹ, mẹ ma ke na ghi ye, mẹ ma ke na ghi ke de vbọ, ọ ghi rẹn wa do. Cause emwi ọkpa ne imẹ ru, imẹ tama uwẹ. You know, ẹ vbe gberra vberriọ ni, vbene u ma na gu ẹe guan, ne ọ yo fi uyinmwẹ ọghẹ wo rriẹ. Emwi ne ọ rrọọ vbe ẹghẹ wa gu mwẹ ru ẹn, wa na gu mwẹ ru ẹn. Ọ ha, ọ ha, Ọkọ, ọkhọ mwẹ, u lahọ. Ẹ o. Osagie wa do fi werriẹ ukpa. Vbe ọ ghi miẹn na, vbe ọ ghi sunu na? A i rẹn imẹ ne ọ wa do fu emwi na na ya fẹ ẹre. Ha! Vbene ogie mwẹ kpẹsẹ vbe ẹkete na, ọ ma khian emwi. Ha? Igho ne ọ bu ẹre rre, ọ ẹko ya dọlọ ẹvbo yi. I ma rẹn emwi ne Osagie wa ru na. Ẹ o, ẹ te Osagie mu mẹ ye ẹko wan na ne ọ ya la ukpẹko na nian. Ẹ o, ọ ni, ọ ma si te nọ, ne I ya ghẹ nẹ, ne I ya ghẹ nẹ, sokpan report khian bun gbe. I ya ghẹ nẹ. Ẹ o, ne u rre emwi wa die wa. Rhunmwuda, oko khua ẹre u ma mwa na. Ọ ma khẹke ne a hanmwa vbe ore ne odọ, ne ọ gha die ẹguae ne ọ do hanmwa, evba sẹ evba, te a gua kpẹlẹ biẹ, ọ mu ke isẹn, ọ zobọ zẹ owẹ nẹ, imẹ na gba ruẹ. Esan gha tọ kpẹlẹ a ghẹ gui. Owẹ rhie ọdafẹn mwẹ, ọ ma mu igho ye ọmwa uhunmwu. I sẹtin kpahiẹn wẹ erha mwẹ rre ne iran die ẹguae, ẹ i emwi ne ọ gbae. Ọ tama, sokpan, u miẹn ima ẹre wẹ gha nọ nian. I wa tama wẹ, ma mwẹ emwi rhọkpa ne I mu lẹ nuẹn, tẹlẹtẹlẹ wẹ, ma i sẹtin mu igho ye uhunmwu. Ya, evba sẹ evba, ẹdẹ mu igho ye okhuo ne ọ rhan. Sokpan, ọ khẹke ne u rẹn vbene ọmọ na ye ẹguae na. A i sẹtin rhan ọmọ na biẹ vbe ore, ọ khẹke ne uwa rre uwu emwa. Esan gha tọ kpẹẹ, ma zẹ mwẹ ye vbe obọ. Sokpan erha u khama mwẹ, u wẹ I gha hanmwa nẹ, u wa do mu igho ye ọmwa uhunmwu. Ẹo, ne a i hanmwa nẹ na, u wẹ a i te vbe mu igho ye ọmwa uhunmwu. Ẹ, ọvbokhan ni khin, I ma tama ruẹ ghe uwa hanmwa na, a do mu igho ye uhunmwu, I ma danmwehọ ọse. A i mu igho ye okhuo ne ọ hanmwa uhunmwu vbe Ẹdo, te a ka biẹ nẹ. Wa i biẹ, a ke mu igho ye uhunmwu. Rhunmwuda vbene ọmọ na ye, ẹ na wẹ ne uwa die, wa do hanmwa biẹ. Rhunmwuda igbinna ne ọmọ na khian mu vbe ẹguae na, ẹ na wẹ ne uwa dee. Ọ sẹ uki sẹ nẹ nian, a gua kpẹlẹ biẹ nuẹn. Ẹ i re ne iran ya koko ẹe, ẹ i re iye uwa ya koko ẹe vbe owa. Rhunmwuda, iye uwa ma rẹn igbinna ne ọmọ na khian do mu vbe ẹvbo ẹre. Esan, ma ghe kpe ye ẹtin. Ẹ o, ẹ ta vberriọ, ẹ ta mẹ ra emwi biẹ ọnii, ẹghẹ mwẹ ne I ta. Ma, wẹ ghi mwẹ obọ wẹ ne uwẹ wa ta vberriọ nii, wẹ ne I la ni ẹgu. A rhan oko wa Jesu re. Uwẹ wa na rhan biẹ, uwẹ gua a na rhan oko biẹ. Ẹdẹ ne a wa biẹ nii, ọna mẹ na ya khuọe. A wa khuọe, ovbi ọba nọ, ovbi ogie nọ, a wa khuọe, ẹsẹsẹ mwẹ ẹse, emwi hia ne ọ khẹke ya fẹfẹfẹ. A tie emwa ne ọ khẹke ya rre, ẹmwẹ ubiẹmwẹ a wẹ ma hia igba ma rre evba. Erriọ a ya biẹ oko uhunmwu a. Ya khama erha ye uwẹ wẹ ẹghẹ mwẹ ne ima ta. U sẹtin mwẹ obọ ẹ o. Uhunmwu a, ovbi ogie nọ wa na. De igho gualọ. De a rhie igho vbe gu. I ka rhie ne ọ dẹrriọ fo ni. U need igho kakabọ. Igho khẹke ne u gha re vbe ẹghẹ na. A miẹn vbene u ye vbe na, ọ wa vbe gie te ọ wa ye ne iran na. Ọ vbe vbene ọdafẹn mu sẹ, de a mu igho guẹ. Oko nọkhua, ẹ ye obọ kin ne ọmọ na, ẹ ye obọ kin na. That's why I don't get family boy. Oko nọkhua. Wa tọ kpẹẹ ovbi mwẹ. Ogiemwa tọ kpẹẹ. Isẹ. Ogiemwa. Ma i khian sẹtin wa bua ua, ne ima gha rre ẹvbo, ne uwa khian otọ khian vbe iyeke ima. Gia kha wẹẹ, ọtuẹn, Ogiemwa ne ọ lae, vberriọ ọ khian na vbe otọ na, I ma ya wia do gha vbọ. Ọnii ne ọ ye ima rre. Ọtẹn mwẹ Giatọ, u viẹn ugbe yi. Rhunmwuda, a ke miẹn wẹẹ usun a khian emwi ni, ọ ke ne ima vbe kha ne ima vbe rẹn. A ke miẹn usun a khian nọ. Erha kha wẹ a? Ẹmwẹ otọ ne imẹ khian, ne iran ya grade ukpo, ọ ma gie uwa ye ẹwu ne u ma die ẹguae nẹ, ne uwa na ye ẹwu ne u obọ tẹkẹtẹkẹ, ne ọ gbe iwan uwa na ya die ẹguae nẹ. Vbe ẹguae mẹ! Rhunmwuda ẹmwẹ otọ, wẹ tama uwa, otọ nii ne uwa kha nii, avbe ima ye khian ẹvbo, te I khian khian ne ya fẹfẹ fo. Ugbudin nii, I mu ẹre ye higher nẹ. Ugbe koko ne ọ rrọọ, ọmwa ne ọ vbe do mu ẹre ye higher, ọ rre evba khuo. Te I khian viọ ya ladian. Igho ne a koko vbọ, ẹ ya grade ukpo na ya fẹfẹ. Wa ma dẹghe ukpo uwa i ma ghẹ gie imoto la. Wa ma dẹghe. Ogiemwa. Sokpan, wẹ wa kha wẹ wa grade ukpo, wa grade ukpo. Ẹghẹ Ogiemwa ne ọ lae. Ukpokpo, ẹ ma ya mu caterpillar ne ore, ore ye muan na, e light gha ba. Sokpan Ogiemwa ma khian otọ ọkpa ne ọ ya dọlọ ukpo yi. Ẹghẹ ọghe ọtẹn imẹ ni khin, ẹghẹ imẹ na khin, da dọghọ rẹn vbene ọ ya yan agbọn ẹre. Vbene iro ni ya lu ẹvbo na, vbene iro ni ya lu ẹvbo na, orhiọn mwẹ. Ọmwa rhọkpa i mwẹ ọdakha yọ, mẹ tobọ mwẹ ọdakha, mẹ ọ khian vbe ta vbene I khian wẹẹ, wa họn a. Ogiemwa ma khian ko yọ ni. Ogiemwa tọ kpẹẹ. A ke miẹn wẹẹ usun a wẹ egbe vberriọ nẹ, egbe ni vberriọ, ọ khẹke ma ne kha mwẹ, u ka tie ima nẹ. Ma hiẹn vbene ọ ye. Ẹ wẹ ne te kha mwẹ, uwa tobọ wa wẹ pray. Lala. Wa ne kha mwẹ, ọ khian tẹ mwẹ imẹ obọ. Ẹo, ọ ta nọ ruẹ re, wẹ ne kha mwẹ, ọ khian tota ye ogie ukpo ne imẹ ye na, a sẹ gue mwẹ, a sẹ ọghe enikaro, a sẹ eni wan asọn, a sẹ ogiagbọghan ebibi, ọ gu imẹ vbe obọ. Wẹ i do tama imẹ vbene I khian lu ẹvbo na, vbene I khian ya winna ẹvbo mwẹ. Vbe ẹvbo imẹ. Erha u kha ẹre na nian. Ogiemwa tọ kpẹre. Sokpan nọ, edayi na wa. Wẹ edayi nọ. Ẹ nọ. Ọmwa rhọkpa i mwẹ ẹtin ke ẹtin ne ọ ya ma ẹmwẹ. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ ọ ma gie lele mwẹ lo vberriọ. Ma hẹn unu ta, sokpan ma khian kue yọ. Wẹ ma ẹmwẹ yi mobọ. Ma mu aro ẹmwẹ ogie mwa. Ayen guara rre nian, ke ẹdẹ na ba egbe la guara. I tama nẹ, agbọn. Ikpa. Lare, I mu aburo, ke ẹdẹ ne na kpa, a i la wẹ, wẹ ghi vbe la ọmwa, avbe ibiẹka, iran ghi vbe ye ẹki ya de emwi, a ghi vbe khian gie iran. I mu aburo. Ẹ wo gie mwa, ma ẹsọ na. I tama. Ẹmwata ne ọ rre te ta. I tama wẹ. Isọ mẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ọ si ẹre na hia rre. I họn uwẹ u mu igiatọ aburo. A? Ẹ, ka ẹmwẹ ne uwẹ a ya winna. U kule ya kua, u mu ya aburo, u mẹ ya ta ke wẹ ni, u kia khian otọ, u la na la ni. Ẹ wẹ ni a de ma na yi nẹ Osanobua. A, u miẹn ne ta, gẹtẹ ta, eta yi ye. A, ọ ghi si ẹmwẹ na rre, ne u na si werriẹ, u ka tu iyobọ mẹ. Iyobọ na ye khian. Esọn, mẹ gu gbọn yẹn na. Iya. Esọn rhie ẹghẹ mẹ. Uwẹ. Iwe nu rhie ẹghẹ mẹ. Ni mẹ rhie ẹghẹ. Esọn rhie ẹghẹ mẹ. Bẹgbe na. Ni mẹ rhie ẹghẹ mẹ ẹguẹ. Ẹguẹ ogie nọ. Mẹ ne Esọn ne rhie. Ah, wa ya kha. Ta wẹ ne u da yi ne ovbi mwẹ. A ma wẹ ne u tota ye emwa. Ukpẹko, ẹ ọ guẹ. Ẹ lọ gini yẹn na. Te I do ẹre na sa. Dọmọ ọnii na dẹ, okhuo ogieva na sẹ, vbe obọ erha owa mwẹ. U sẹtin do mu ve, ta wẹ ne u da yi ne ovbi mwẹ. Ghẹ mianmian ghe ta yi, ẹ u khin. Enikaro. Ọ gie emwi na khin o. Ẹni wa je vbe do a. Hey. Owẹ ne ọ khian mwẹ mwẹ wu, ẹ wẹ egbe fe vbọ, ẹmwẹ na ta ẹsẹ. Ẹvbo na, otọ ya fẹ ne ọ rre ẹvbo na, mẹ ne Osagie, enogie ẹvbo na, te I khian khian ne hia. Ne na vbe ugbudi ne imẹ te mu ye aya, te I khian khian ne hia. U ma na mwẹ ẹwaẹn, owa ne ọtẹn mwẹ ne ọ rhie awa enogie bọlọ erha, te I khian ya khin. Asẹ ne a rhie mẹ na, ẹ i ya guan, gha lo owa sẹrriọ. U fi obọ ẹkpokpan rhie mẹ ne ọ khẹke uẹ. Emwi mwẹ a ya rẹn wẹ owẹ ni, owẹ ne ọ rre ọsuẹn mwẹ ne ọ ni fe vbọ, uwẹ a ya deba ẹre. Emwi kẹkẹ ya gu uwa khọn, ọvbokhan ma khian, a i du guẹ, mẹ nọ, Osagie, enogie ẹvbo na. Gere rhie egbe vbe a rriọ ẹe. Uwa vbe uwa. Mẹ nọ, mẹ enogie ẹvbo na, mẹ khian gha nọ, ọ te sẹ ẹghẹ ne Osa khare. Ye. U gha miẹn ẹzọ ọkpa ne ọ gha rre ẹguae na vbe na. Ẹzọ. Ẹzọ ya kede. Ọ vbe ẹzọ kherhe, vbe u ma rre owa vbe na. I wẹ, u gha miẹn igbinna ọkpa ne Osagie vbe iye Osabote gbinna vbe ẹguae na vbe na. Ẹhẹ, emwi kherhe. Osagie vbe iye Osabo khian te gbinna. De emwi ne ọ sẹ ẹzọ ne iran, vbe ọ sẹ igbinna ne iran? I ma rẹn o, sokpan I gha họn vbe Osagie go. Ọ wẹ irẹn khian gha re enogie ọghe ẹvbo na. Ọ wẹ ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ khian te gu irẹn si mwẹ enogie. Ọ wẹ, asẹ ọghe enikaro ni, ọ wẹ otọ gha jaba uhunmwu, ọ wẹ irẹn nọ. Ye, ẹ i re emwi kherhe de te uwẹ gha rre owa vbe na. Igbinna khian, ne iran khian te gbinna vbe ẹguae na vbe na, ẹ i re emwi kherhe. Ẹ o, enikaro, enikaro ne efa gha la iran egbe. Enikaro ghi gbinna gha la iran egbe, ẹzọ gha la iran egbe, ọlọghọmwa ọ gha la iran egbe. Ah! Ẹmwata, Osagie vbe iye Osabo ya na khian te gbinna. Ehe! Ọna rhie ma wẹ enikaro ma sẹ vbe a re. Iran wa gbinna ọghe iran khian, iran te gbinna yo gbinna rre. Ovbi mẹ, a ka ru ye ukpẹko ni nẹ. A ya ẹre wẹ ne ogie ẹvbo na nẹ. Enikaro wa ru ẹse. Ọna rhie ma wẹ wa ma sẹ vbe a ye ne iye na. Vbene imẹ wa vbe rre emwa na, ẹko ya wa vbe rre mẹ. Imẹ wa vbe ghọghọ rhunmwuda uwẹ ẹghẹ ne I khian kpẹgbe na. Ovbi iye mẹ, ọ khian gha enogie. Ọ ghẹ ẹvbo na. Je emwi ọkpa ni wa ru ne uwa gu mwẹ ru na. Wẹ he tie ovbi iye mwẹ ne ọ gha die owa. Ne ọ die owa ne ọ do rhie emwi ne ọ khẹke. Emwi ne ọ khẹke ne ọ do rhie. Ah! Ukpẹko ne ọ khẹke ne ọ do tota yọ. Ọ do tota yọ. So do a re, ọ na gie a wa ye ma wẹ, u gele wa wẹ ẹmwẹ ovbi iye na. Ee, ivie ne ọmọ ne ọmọ. Iye nọ. So do a re, ebi yan ri yan ẹko, emwi ne imẹ a wa ru, ọ rọ mwẹ ẹko. Ọ rọ mwẹ ẹko. Ovbi mẹ, ọ gha dẹ gbe ye ẹguae na, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe. Iran ni gha ru. Hey, hey. Ah, oghọghọ. Ẹ na ghi nian.